agus bhí sé Martin O Dubhghaill agus mé ghlachapáirt mar Cólaí Jackie Rusnarún. Nuair nach bhí mé i Rusnarún bhí mé gobar go deonach le carthanacht To Children with Love. Tá Martin Imriansk atá sitse in iargheisceart na Rúise, chun airí a cheannach go na gasúr sulla déintseach chuig an díleachta. An bhean a bhaine an carthanacht Debbie Deegan, bhí si héin agus mic na gcónaí Clantarf, agus docta siad Calín ón Rúis, bhí ceann gona díleach lenaí sa Rúis. Zína tára. Agus mar chuide an fróiséis bhí arab sé seachtaí cha sa Rúis. Bégan dóibh go leis ag an níleachtain a dánig Zína as i Hartalóva le pápéirechas íana. Agus nuair a chonig si an drochuí a bhí ar náid, go háirde súnlas na galíní an balla bréan, na leiris, brochach, chuil hort dó. Ach chuir sé aste, nuair háin sé reis go héireann chu sí chuide go cuasaní cáirde agus dúirt sí go gadís ruirte cinnta dhéanamh faoi na gasar bhachta seo. Agus an sin be céan chuí hála sé bhí si ar an telly le Pat Kenny, I think it was Pat Kenny live. Agus chonig mé agus dara mé an scéal. Agus ag an am sin bhí mis sé múna in Gáile St. Pat's. Agus bhíoh buid de tuairt na gasar amach chula bhbliain ar na sráideanna a casa carúil na nollag agus a bailú airgid le cúiseaní carnachta nús trócaire agus mar sin. Ach, nuair a dara mis an scéal seo faoi na gasar seo, bheith dúirt mé agus dúirt mé le Macaulay istí sa scoil Regina ní Gráinan, go bud é an carnacht goinge agus go na gasar. Tá mé lendalte Imrianscanis, cinál tuirseoch neistar ada le go bhíad sé os cín ceir bhór a féad in isio chonig mé leba hena. Ach cén dochar tá an job seo le déine dosapáile. An chéadúr an neach biseán ba ceann aimse na nollag, Sandy trip thug si de. Agus muid I think go os cín tríocha ar an toras sin. Agus so camuid beidir deláin sin go hartig na díleachtaí agsúla mar Santi agus a chuid elfini ag dála brontanis an na gasúr. Agus I think gur am hall os cín tríscór úide ó hin. Agus sé chuí an aibrin sé inis bailin mui darigid go háirid aimse na nollag. Agus nuair tá an tarigid bailí téim sé nún leis an airigid agus mise a chahan an tarigid ar son winter na Gaillimhe muintir chosearige ar pebice tá testal ó na gasúr san de díleachtainna. Just nuair a héimisteach céad rud é ars mé gon director céad na rudí smó destíon. Tám se nar a mína saona cenimid go leor cótaí mar bhí sé an uair ag an am. Cótaí, prudaní teo, lámhíní, hataí, stocaí, rudí practicúla. Ach so sin an chuí an aibrin sé, an láhanana is bhí Margin Caffey ag Ticúlan agri ag Nóra agus Aisling agus muintir tí bhla siad 1200 Tá sé sin cortisteach sa guntas nuair a bheits mé sé hall. Héist an nollag nuair tá centíimi ceaping mí anar. Bé sé sin le cha ar pebic cinrad tá testal. Ceapan na gasúr hálan sin bhfuil Santa Claus na chónaí I Connemara mar chuil óir héan muid amachán arí na síl, bíon rudí níos sár. Chuid bhac tá
Mama's dad, no mom, no dad, bio, ach, ní si de gira, no ní si de nan, brenn mach gon na gasú. Agus spoke to scale, you know, lads calling istin sin agus physical gwil mama no papa amon sin agus nach bhfuil siad an ire. A ceann go scéalta maithe tá pictiúr am seo. Mi héans fil a bhain chéile nó agus rinne sí héin agus déanann sí an túfás ébre le na cúise comála a chláán. Agus an cúpla seo saise sú canamh agus meise a bhain chéile fós siad an sin mí bealtain is se caite. Agus bhí mi héans fil hall mar mam agus papa saise. Agus bhí an ócáid speisialta. Agus saise seo mar dúirt mé taine mé bhí sé san áfriide in níos 7 bliana 8 bliana. Agus mar a hálinn sé, thu sé ag choláiste 3 level, chála sé mar builder mar a thugann sé héanaar, agus d'oibre sé building sites ar feadh hín blianta ach an sin tugadh deisio go leis ag obair ar son na cúise san áfriid, agus tá sé an anois. Nuair tá sé an, agus tá scéal ag na gasú ar fad, tá sa cub gur thosa sé sin amach mar tá siad san, ach nuair ecann siad cé go más tá gairí lob cinál brenin siad ar déirn, be mi sé cosú le saise. So im líana mar bhí an ora, be gasúr scoil sa lerne, ranga sé, gasúr ó scoil éineann spidéal ranga sé, agus na gasúr ó scoil na Bhorbacha ranga sé, be 3 rang sin a go amach an éanachling, i bhí a héin go Boston Scientific, agus seádaní na Gaillimhe ar 8 so mé trú go mór leis agus tá mé iontach buíoch chun na scoilení agus na múntóirí agus na gasú faoin cúna seo i dhéanam mar a chéad. Blianta, na céad blianta amach ní bhíocht na gasú ransásta mu écail le fágáil bhí sé scríochail cuoine taring dasing. Ach an is, agus bhíoch muid arán tám sin das bhí daine sláán. Ach tá focail eile sa rúis, istói go níarach muid feic mé rísú. Dean siad san paca. Paca cílínte sin, tucatú reis. So, ní das bhí daine ní smó ach paca, mar tá sa cúb go mé muid a reis.